Mesin cuci mobil Jet Cleaner dari Makita, mesin handal, semprot hanya kencang. Semua kotoran mudah hilang, cocok untuk usaha cucian mobil. Tidak ada stop kontak di dekatnya? Tidak masalah. Pembersihan bertekanan tinggi tanpa kabel dimanapun Anda membutuhkannya. Pembersih jet Makita H2000W201 pack. Tekanan serius untuk membersihkan kotoran dengan cepat. Bergerak bebas, tidak ada kabel yang kusut. Nozzle multiguna untuk jalan setapak, bangku, pot tanaman. Patung, portabel, tahan lama. Mudah digunakan, termasuk baterai dan pengisi daya. Siap pakai untuk hotel, pemilik rumah, dan pecinta alam. Bersihkan lebih cerdas dengan daya. Tanpa kabel klik. Keranjang orange untuk membelinya.